Romel, good ball. Hilala, bad, as well. Vivas, Justin, power team. Nice one. Score, 1-0. Postura. Service, Ran Paracamo, Miriel, Pinasa, Pinalo, outside. Service, Kinuha, Vivas, Gamble, inside. Nice one. Oh yeah, sabi ko sa'yo. Ano yung score mo 1-25. Service, Bush. Kinuha ni Ral, isiset ni Aisen. Level, na black, kinuha, set, Justine. Binigay, set, pressure, check. Kinuha, isiset ni Aisen, pressure, Bush na black. Score. Step in. Dalawa. Kinuha ni Maria, dahan-dahan sa set. Ni, binigay, kinuha, Aisen. Set ni Edson, press. Pinrap, kinuha. Angat lang daw. Pinrap. Datu. Kinuha, Maishi. Service ace, kay Hillary. Datu. Kinuha ni Raul. Easy set. Touch by touch. Kinuha ni Raul. Isa-set ni Aisen. Press. Pinrap. Na-over. Kinuha. Isa-set. Press. Pinalo. Kinuha. Pinaas. Isa-set. Dahan-dahan. Dos. Burge. Kinuha ni Hillary. Ibibigay. Isa-set ni Noriel. Ay, kinuha pala. Ayan. Pinrap. Nakuha ni Danta. Ano na pala? Not over. Kinuha, isa-set, one shot. Boom, nakuha ni Aisen. Boom, sinundok. Wala nga. Kinuha ni Justine. Isa-set ni Aisen, dosage. Robinillo. Touching. Touch by touch. That's done. Kinuha ni Datu. Isa-set ng setter. Pinalo, nakuha ni Gomez. Sige. Pinalo ni Lee. Kinuha ni Justine. Isa-set ni Edsal. Ibibigay ni Ral. Kinuha ni Mariel. Isa-set ng setter. Malama. Ayan. Ayan! Kinuha ni Edsal. Isa-set ni Aisen. Robinillo. Rouge. Binigay. Kinuha ni Romel. Isa-set ni Aisen. Robinillo again. Not over. Natagod siya. Service. Kinuha. Isa-set ni Aisen. Dosage. Ral. All good. Good daw. Pero outside. Kinuha ni Justine. Maganda-ganda. Hillary. Pinalo. Out. Team Balbuesa. Ouch team. Dominic. Kinuha. Isa-set. Jason Ral. Nakuha. Uwinan ulit. Ibibigay. Kinuha ni Ral. Isa-set. Aisen. Dahan-dahan. Aray! Naprizo. May paligid. Kinuha. Isa-set. 4. Gomez. Binigay. Isa-set. Justine inadyasan. Kinuha ni Nene. Isa-set. Zeus. Okay. Score 9. Kinuha. Isa-set. Zeus. Pinalo. Treasure. Lucky din siya. Chip. Kinuha ni Kalaano siya, di ba? Isa-set. Treasure. Nagpalit lang ng ball. Service. Goromeres. Kinuha ni Edson. Isa-set. Naiman. Service. Ashton. Handsome.
Kinuha ni Danka. Ah, talaga, slow. Ayan. Ayan. Isi-set. Press. Ah! Service na yun, makakabigay. Dati. Block. Hard serve. Kinuha. Isi-set. Dosage. Knee. Kinuha ni Edset. Isi-set ng setter. Press. Block. Tuntok. Ah, buhay. Walang tara. Service, men. Service. Datu. Ganda ng water girl. Inside. Oh my gosh, ang dami ng error ba? Apat pa rin mo ang kailangan ng datu. Service, setter. Kinuha ni Edson is set rag. Ang lahat ko mo. Dominic, nag-lock. Buhay. Dominic again. Service. Ouch. Pain. Holy Grande. Inside. Inside po ang tawag ng ating running touch. Run ng ating man. Kinuha ni Datu. Is-zep. Dominic. Nakakatimulan. O patuloy na nilang palalayin ang lahat. Service. Isi-set. Knee. Pinala. Ouch. Sato. Datu. Kinuha. Isi-set. Yan. Tabi. Pinala nila. Oh my gosh. Inside. OMG, all 19 po ang ating score. Service. All 19 eh. Makinig kasi kayo. Ayan. Isa-set. Brad, inadyasan. Brad. Oh my gosh. Nag-blast na. Service. Knee. Outside. Ang 20. Service. Hillary. Kinuha ni Dati. Isa-set. Dosage. Dominic. Oh, nakuha. Isa-set. Dos na halaman. Inadyasan nila. Agay. Kinuha. Hillary. Isa-set ulit. Dosage. Kinuha dahan-dahan. Isa-set ni Aisen. Ay! Ay! Ang Pangasinan. Alternate. Kinuha ni Tommy. Isa-set. Tommy. Service. Kinuha. Isa-set. 4. Bigyan. Oh my gosh! Nakakapuntos na. Field serve. Isa-set. Right. Kiray, Rodrigo. Natawa. Oy, Dumay, still alive. Naimel. Ati. Touch by touch. OMG! Sa nila. Last na po. Last 21. Ayun na, kinuha ni Dominic. Isiset ng setter. Dati. Oh, net. Si Justine. Yes. Kinuha ni Edson dahan-dahan. Amen. Ouch! Ouch! Laglag. Service again. Set. Amen. Good ball. Dati. Gomez from the midstream. Kinuha ni Edson. Isi-set. Press. What a drop. By Marco Gas. Oh my gosh. Service. Aisen. Kinuha ni Dominic. Isi-set. Dati. Dati. Check ball. Serve natin out. Kinuha ni Edsel. Isi-set. Naimel.
Butch, nakuha. Inangat. Nakuha ka sa set. Nakuha. Edsel. Isa-set, Vivas. Adyasan na yun. Kinuha. Isa-set. Oh, nakuha. Isa-set nila. Nainet. Kapit na kapit ang mga teams. Kinuha, isa-set. Justine. Kinuha ni Dati, isa-set. Dati, actually nag-block. Justine, kinuha.